وقال البعض, кхара аьлла: كلما مررت على عاص دعوت له بالهداية. И вай дуьйцун долуш долу, и Далла гергахь вуно дезий долуш, АллахӀ Дела чӀогӀа реза веш долуш, наха чӀогӀа дӀатесна, и лелош чӀогӀа кӀезиг болуш хила долуш долу Ӏибадатех ду хьуна, хьуна Ӏеса стаг вайначу хенахь, я АллахӀ, нийса новкъа тӀе ваккхахьа аьлла, доӀа дар дац. Ма кӀеззиг бу вай уьш. Ма боьха хӀума ю, шаьш хьан жимма ламаз мархий долуш хилча, ша веза хеташ. Иза боьха хӀума хеташ, и хета дезаш дац. Муххале а, цунах шена пайда хила безаш бу, цунна АллахӀ Дала и фитне вожийна, цуьнан цхьацца бахьанаш санна, и фитне вежна, иблисо и Ӏехийна, цунах къахетта цунна доӀа дан дезаш ду муъмин стаг. Амма ша хӀун дан дезаш ду цо аьлча, я АллахӀ Дела, хастам бо хьуна, эцу фитне со ца вожийна, эцу фитнах со Ӏалашвина аьлла, шен иштта доӀа дан дезаш ду цо. Кхетий вай? Цундела, хьайн бусалба ваша, муъмин ваша, и Ӏесалле везачу хенахь, оцунна, я АллахӀ Дела, нийса новкъа тӀе ваккхахьа иза, нисвехьа иза аьлла доӀа дар, иза тӀаккха кӀезиг болу бусалба нах бен ца лелош, я Далла гергахь вуно деза Ӏибадат ду иза.